tere! Tervist! Rõõm teid taas näha ja oleme südamest tänulikud kõikidele nendele, kes meid laikisid, kes jagasid meie videot. Tõesti nii äge oli saada nii palju toredat vastukaja. Suur aitäh teile! Aitäh ka minu poolt ja aitäh, et sa oled siin meie toredal üsna uuel YouTube'i kanalil ja tule siia tagasi, sest meil on päris palju plaane. Meil on täna ka üks äge plaan. Ja meil on täna üks äge plaan, päris suur väljakutse, sest et teema on päris lai. Ja ütleme päris selline kõikehõlmav, et teemaks on meil meeskonnamängud. Või siis naiskonna. Jah, täpselt. Ära võta nii üheselt asju. Just. Ja tõesti, et meie avapilt vist andis ka vihje, et täna hakkame mängima. Juba Kerliga siin natukene tegime. Kerli viskas vabaviskeid ja mina panin trummisoola kokku. Nii et vaatame, et kui te soovite, siis võib-olla võime sellest rääkida, saate meid tellida. Aga et täna me tõesti räägime meeskonnamängudest, et meil on ka üks vahva külaline video lõpus. Ja. Aga temast äkki siis tõesti lähemalt video lõpus. Ta annab sellise väga hea sissevaate sellesse teemasse ja võib-olla natukene ka sellise teistsuguse vaatenurga. Meil on siin ka spikker, mida me vahepeal piilume, et me tunnistame ausalt üles, et muidu te mõtlete, mis me selle pilgu maha lööme kogu aeg. See on häbi. Ei, see on siuke vooruslik, naiselik voorus on see. Ehk siis, aga hakkame siis pihta. Ja, hakkame teemast rääkima tõesti, meil endal on nii lõbus siin juba olnud, et... Ja, tõesti, sest et on... Teema on, jah. Teema on lõbus. Teema on lõbus ja alati on ka hästi selline, ma ütlen, kui me ka klientidega oleme kohtunud sel teemal, et see on hästi suur ja lai ja palju vastukaja tekitav, aga samas tulemus on hästi äge, aga me siin käime ümber selle teema nagu kassid palava pudru. Ehk siis alustame kuskilt. Alustame näiteks sellest, et kui on tegemist meeskonnamängudega, millisel juhul meie oma kogemusele tuginedes soovitame kaasata partneri, ehk siis tõesti professionaalse mängude või koolituste või mingite muude siis tegevuste läbi viia. Et mina ütleksin siia kohe juurde, et igal juhul kaasake. Loomulikult, kui eelarve seda võimaldab ja lubab, aga kuna teenuse pakkujaid on palju ja neid võimalikke formaate on väga-väga erinevaid, siis tegelikult ma usun, et siit leiab igale eelarvele sobivaid tegevusi. Et tihti on, mida me oleme ise üritustel näinud ja on ka meie üritustel olnud, et kus siis päeva või õhtujuht lahendab selle ülesande, ta võtab selle, ütleme sellise mängulise osa enda kanda, mis on ka okei tegelikult, aga et võib-olla juhul, kui on olnud, seda on olnud juba mitmel korral, et siis ikkagi soovitame sellise mitmekülgsuse ja ma kuidagi isegi väga ei taha võrrelda nagu päeva ja õhtujuhti, siis mängude läbi viiaga, aga et see outcome, ehk siis see, mis te sealt saate, on kindlasti nutikam ja ägedam ja inimestel see rahulolu tunne või et mis ta sealt ürituselt sai, on nagu oluliselt kõrgem. Kindlasti ja kui te nüüd ikkagi tahate selle juurde jääda, et õhtujuht teile selle tegevusliku osa pakub, siis tutvuge selle õhtujuhiga, uurige hoolikalt läbi, mida ta pakub, et kas see on teie jaoks piisav. Aga tuleme siis ikkagi selle juurde, et kui te endale leiate sobiva teenusepakkuja ja meie seda soovitame, et siis millisel juhul üldse on ta vajalik ja millele siis tähelepanu pöörata. Nüüd siin küsimus sai õhku visatud, me siis kohe kerime natukene edasi meie seda all olevat väikest spikrit. Kuidas siis valida tegevust, mida koos teha? See on vist põhiline küsimus, mida küsitakse. Ja nagu ka selles vaates, et ongi, et kes on need inimesed, kellele korraldatakse, ehk siis tegelikult ma lähengi kohe selle juurde, et mida meie siin jällegi soovitame, et kuidas valida neid tegevusi. Just, sest valik on tegelikult väga suur ja ka nende võimalike partnerite valik on tegelikult päris suur. Võib-olla millest alustuseks lähtuda ongi see, et kui sa hakkad mõtlema, et üldse mida oma seltskonnale või oma klientidele või oma ettevõtte töötajatele pakkuda, et siis ongi see, et
mida ja kas see seltskond on midagi ennem koos teinud. Ehk siis kas neil on, no võib-olla on tegu seltskonnaga, kes on läbinud juba tavaliselt, ma ei tea, orienteerumismängud metsas, on tehtud mingit GPS-i, mingit kunstilist projekti, just, eks ju, sportlikud ettevõtmised. Et siis on nagu väljakutse, et siis on tõesti vaja mõelda, kas siin on mingit nutikamat ja ägedamat lahendust neile. jah, ehk siis mis on varasemalt tehtud, kaardistada see. Ja siis teine oluline nii-öelda punkt, millest lähtuda, on see, et kes need inimesed on, millega see ettevõte tegeleb, mis valdkonna spetsialistide tegu on need IT-inimesed, iluvaldkond, farmatseudid ja nii edasi, et oluline on jah siis vaadata, et millega nad tegelevad ja mis neile sobida võiks sellele konkreetsele sihtrühmale. Noh, tihti on ka see, et mida me selle Gertaga ennem arutasime, mis meil ka on olnud, et okei, kui ongi IT-valdkonna spetsialistid, et võib-olla nad tahavadki minna metsa, lihtsalt lõõgastuda ja seekord üldse mitte neid nutiseadmeid kasutada, aga võib-olla ka vastupidi, on meil olnud ka vastupidiseid kogemusi, kus tõesti just tahetaksegi mingit väga nutikat challenge'it, mingit ikkagi selline, et täitsa paneme pead kokku ja mõtlema, et kuidas seda sihtgruppi nüüd kaasata. Et ka see variant on. Just. Ja näiteks kui te valite aktiivse tegevuse, tahate, et oleks kuidagi sportlik liikumine, selline variant, et siis on kindlasti oluline meeles pidada, et kui aktiivseks tegevuseks teie töötajad valmis on. Et kui teil on ikka keskmine töötaja vanus seal 60+ ja nad ei ole varasemalt väga selliseid tegevusi pole harrastanud, siis ei ole võib-olla mõistlik neid viia 25 kilomeetrisele matkale kuskile rabasse. Et jah, et kas see sportlik tegevus ka neid paelub, on oluline kindlasti ja kas nad on selleks ka füüsiliselt võimelised. Nii, ja võib-olla üks isegi kõige olulisem, millest tasuks alustada, on see, et mis on selle eesmärk. Ehk siis eesmärk võib olla ka lihtsalt sportlik liikumine, et teil on päris pikka ajakava, vaatate, et inimesed on 8 tundi koos, et on vaja täita nii-öelda mingi auk ja täidame selle mingi mõnusa sportliku tegevusega, suvel väga tervitatav. Mis meil endil on ka olnud päris tihti ongi see, et kui suvepäevad toimuvad, näiteks suvepäevad on ju toimuvad uues kohas, siis võib olla siin variant, et kuidas inimesed siis saavad tutvuda uue koha, selle uue ümbrusega. Lihtsalt, et selle koha võlusid ka nagu kaasata sellesse meeskonna tegevusse. jah, et näiteks kui te lähete Viirelaiule või Käsmu või muud sellised maagilised paigad, et ja inimene ei olegi, enamik inimesi ei ole seal tõenäoliselt käinud, siis me väga soovitame kogu see nii-öelda keskkond kaasata sellesse tegevusse. Et muidu on nagu võib-olla järgmine päev natuke kahju sinna putsi peale istuda ja Tallinnasse või Tartusse või Põlvasse tagasi sõita, ilma et sa oleksid seda konkreetset kohta tundma õppinud. Ehk siis ja kindlasti, mida mina näen, et selle meeskondliku tegevuse eesmärk on see, et olles ka ise kunagi töötanud suures ettevõttes ja erinevatel sellistel mängudel osalenud, on see, et see meeskondliku ühtsustunde tugevdamine, see, et me saame koos hakkama, me koos teeme ja võib-olla ka see, et teiste osakondade töötajate tundmaõppimine. Et ma ei teagi, kes see uus tüdruk seal 5. korruselt on, et see omavaheline selline nagu sidemete tugevdamine on kindlasti tuleb igapäevases töös kasuks. Kindlasti, jaa. Et siin ongi võib-olla ka üks lähtekoht, kui te hakkate üldse nagu mõtlema selle peale, ongi see, et kas need inimesed, kes sinna üritusele tulevad, on omavahel tuttavad tegelikult või nad ei tunne üksteist. Ja kui nad ei tunne üksteist, siis eestlastel ei ole ka üldiselt see, et nagu siuke puuga pähe ja et neid, me räägime nüüd siin ringis kõik lahti, kes me oleme, et ikkagi on tore nagu mingi tegevuse kaudu tuttavaks saada. Ja seda nimetatakse selliseks icebreakiks, et me murrame selle jää üksteise vahel, et me ei ole eestlastena hästi nagu aldid suhtlema, aga et võib-olla päeva lõpuks ongi see, mis see Gerta just ennem ütles, et me oleme ühes meeskonnas ja me ka tunneme üksteist inimlikult paremini. Ja eraldi oleme meil välja toonud, et seda tegevust võib siis ka kasutada ära kavalalt näiteks sisekommunikatsiooni vahendina, et kui on ettevõttel uus bränding, on mingi sõnu oma töötajatele edastada või midagi taolist, et siis seda saab väga mõnusalt sinna tegevusse sisse põimida, niimoodi alateadlikult kinnistada seda, et kõik sellised nutikad nipid ja lähenemised on kindlasti teretulnud. Nii, kas me oleme nüüd enam-vähem vist, et ma veel lisaks sellele sõnumile lisaks ka seda, et olenevalt ettevõtte profiilist, siis et kui teil on vaja tutvustada kas toodet või teenust, et igal juhul
siis tuleb valida on ju ka vastav meeskonnamäng või tegevus, et igal juhul on seda mõistlik ära kasutada selles mängus, et see loob ühest küljest ühtsustunde, et me töötame kõik ühes ettevõttes ja teiselt poolt annab infot ettevõtte väärtuste ja nagu nende kuidas inimesed ennast selles ettevõttes tunnevad selles osas. Ehk siis jah, et need on siis mõned sellised nipid või soovitused on ju, et millest võiks lähtuda, kui te valite endale meeskondlikku tegevust, ükskõik millisele sündmusele tegelikult, sest et ma arvan, et me oleme mõlemad arvamusel, et ei ole vahet tegelikult suures plaanis, millise sündmusega tegemist on, et isegi siseruumis toimuval jõulupeol on kindlasti väga teretulnud sellised tegevused, mis on siis erinevad söömisest, tantsimisest ja võib-olla kokteiliklaasi tõstmisest, et sellist omavahelist suhtlust ja meeskonnatöö tugevust igal sammul kinnistada on kindlasti nagu väga teretulnud ja ma usun, et kui sa teed ka selle läbi sellise lõbusa ja toreda tegevuse, mitte ei ole tegemist tavapärase võib-olla natuke kuivavõite koolitusega, et siis see on kindlasti palju mõjusam. Ja ma ei tea, et kas me toome välja ka korra need erinevad meeskonnamängud, mida meie siis arvame, et on olemas või millega me oleme kokku puutunud, et mida me soovitame, et millisest siis valdkondadest valida, eks, et on kindlasti sportlikud. Ja siis on sellised meeskonnatööd tugevdavad mängud. Siis on ju harivad või väljakutset pakkuvad, et see tegevus annab sulle uusi teadmisi, et tõepoolest, et läbite mingi koolituse üheskoos, aga jah, et see on siis nii-öelda aktiivses tegevuses läbitud koolitus, et mida iganes saab ju selliselt õppida ja uusi oskusi omandada. Et laias laastus mulle tundub, et ongi nagu kõik, et tegelikult siin ongi ka see, et see on nüüd sama see üks meie suurepärane partner, kellest me kohe mõne hetke pärast räägime, et tema on väga hästi osanud ühendada siis sellised sportlikumad tegevused ja meeskonnamängud natukene sellise ajutegevusega ja vot see meetod mind on isiklikult väga kõnetanud ja meie kliente ka, et see tõesti ta ei ole ei üks ega teine, aga et need asjad kokku pannes võid kindel olla, et see lõpptulemus on kihvt, et seda me oleme näinud ka oma klientide tagasisidest. Just, et see 2 ühes, et ühelt poolt kasulik ja samas võib-olla ka lõõgastav või siis jah, et kui tõesti, kui inimesed töötavad päevad läbi kontoris ja võib-olla vajavad sellist kehalist lõõgastust ka, et siis jah, et sealt saab nii üht kui teist, aga kas meil siis tahame minna oma külalise juurde? Ma arvan küll, ma korra võtaks lihtsalt kokku, et mis meie soovitused on, et esiteks ongi kindlasti see, et kui on vähegi võimalik, kui rahakott lubab, hoolimata seltskonna suurusest, tegelikult me soovitame kaasata siis professionaalse partneri, kes aitab läbi viia mingit mõnusat meeskondlikku tegevust, isegi omaenda sünnipäeval. Kui sul on seal ala 20 inimest, miks mitte. Just, et siuke väike boost, energia vahetamine, et kindlasti väga tore ja mõnus. Ja teisalt siis on ju, et mida siis silmas pidada on, kuidas seda valikut teha, lähtudagi täpselt oma sihtgrupist. Täpselt need punktid, mis me kõik loetlesime, ehk siis, et ei pakuks üle, et ei oleks liiga vähe, et oleks täpselt nagu doseeritud see nutikuse aste või sportlikkuse või siis, ma ei tea, käeliste tegevuste, et mis teie sihtgruppi just võiks kõnetada. Ja kui me võtame selle korra enda konteksti, siis meie lähtume alati väga personaalselt kliendist, vaatame seda kliendi profiili ja mis talle sobituda võiks, et lihtsalt ei paku suvaliselt mingeid tegevusi välja, vaid ikkagi see, mis konkreetsele ettevõttele sobib või mida nad ootavad. Ja mida nad teinud on varem ja kõik see on ju, mis me juba ennem rääkisime, et täpselt see. Nii, ja nüüd on meil selline suurepärane, üks meie väga hea koostööpartner, üks paljudest, aga et tõesti julgeme teda soovitada. Tahad sa öelda selle raske sõna välja? Jaa, oma kaunite lisanditega. Entertraining. Entertraining.ee ja meelelahutus läbi koolituse võib siis neid niimoodi iseloomustada. Entertainment ja training, entertraining. Jah. Ja nendel on siis
väga-väga suur lai valik erinevaid põnevaid tegevusi. Ja et tegelikult see entertraining.ee Tiina-Katrina eestvedamisel siin Eesti poole pealt on siis üks osa suurest Catalyst Balticu süsteemist, kus on siis välja töötatud rohkem kui 150 erinevat lahendust, mis on nagu väga impressive. Ja et lihtsalt siin ongi ka see, et igas riigis on veidi spetsiifilisem see valdkond selles mõttes, et Eesti ja võib-olla ma ei kujuta ette, Mehhiko inimesed võib-olla ei ole päris sama temperamenditüübiga, et ehk siis valik on lai ja tegelikult kui teil on ka rahvusvaheline firma, kus tõesti ongi palju ka välismaalasi, siis vot saabki teile eksportida hoopis sellise mängu, mis sobiks võib-olla Lõuna-Ameerikas hoopiski kasutada. Ja nemad siis pakuvadki, nii nagu me eelnevalt mainisime, et tõepoolest alates ainult 15-minutilistest sellistest energizeritest, ehk siis need on siis siuksed mõnusad, ergutavad väiksed siuksed tegevused, vahepalad, kuni tõesti 2-päevased koolitused, sisulised koolitused, kus nad rakendavad siis erinevaid meetodeid. Ja nende tegevusi siis, neil on tegevusi tõesti nii, mida sa saad teha õues kui toas, mere ääres, metsas, linnas, kus iganes. Ja võib-olla selles mõttes on ka tegu hästi hea partneriga meil, et tavaliselt Tiina-Katrinale me kunagi ei lähene niimoodi, et kuule, et ma tahaks seda mängu sul sellest portfooliost, vaid ma ütlen, üsna pikalt räägingi talle lahti meie kliendi profiili, kellega on tegu ja siis tema pakub juba need konkreetsed lahendused, et isegi kui ma ei oska öelda, et kas nad on väga sportlikud, siis me pakumegi erinevatest valdkondadest ühe võib-olla sportlikuma asja, ühe mingi meeskondlikuma asja ja siis juba kliendiga koostöös räägimegi täpselt läbi, et mis see siis neile sobib, ehk siis seda viisi lähenemine töötab väga hästi. Ja siis teinekord me lisame pakkumisse ka võib-olla natuke erineva hinnaklassiga tegevusi, et kui ei ole võimalik sinna eelarvesse paigutada mingit sellist suuremahulist tegevust, mängu, et siis kindlasti leiavad nad ka alternatiivi selliste pisut väiksema eelarvega sündmustele. Ja et seal rahalises osas on tõesti, mis meil jäi ka rääkimata, et seal võib olla, need summad võivad olla väga suured, sõltuvalt siis osalejate arvust, reeglina on ka nii. Aga et ei ole kunagi jäänud, meil küll ükski klient ei ole jätnud tellimata, et summa ei tule kokku, vaid lihtsalt ongi siis see, et me siis koostöös kas siis antud juhul Entertraininguga või mõne teise partneriga töötame ikkagi selle parima lahenduse, et nad saavad ikkagi oma selle asja, et ta on äge, et tuleb partner vastu, meie omalt poolt nagu aitame, et selle raha taha ei ole küll õnneks jäänud midagi. Ja mis on hästi tore veel nende puhul, et oleme mõnel korral kindlasti kasutanud, ka nüüd selleks aastaks on kavas üks idee, et kui see konkreetne mäng, tegevus on välja valitud, siis tegelikult saab seda tegevust ka personaliseerida, ehk siis teha teile omaseks, teie ettevõttele omaseks, kas siis lisada sinna visuaalselt mingeid toredaid teie ettevõttega seotud elemente või muuta seda sisu vastavalt teie ettevõtte väärtustele, põhimõtetele, ehk siis nad on ka teisalt väga-väga paindlikud, et näiteks me võimegi vist kohe tuua näite ka eelmisest aastast ühest sündmuselt, kus kuidas selle mängu nimetus oli? Selle mängu nimetus oli Suur pilt, kui sa pead silmas seda suvist üritust. Ja täpselt, et seal oli ka, et oli päris vahva, ma oleks sellest isegi tahtnud osa võtta. Päris, seal oli inimeste arv oli päris suur, et seal oli üle 120 inimese. Ja kõik oli võimalik sinna kaasata niimoodi mõnusalt, et tehti ühed meeskonnad erinevad. Igale meeskonnale anti selline üks tükike, pusletükk. Ja ma lisan siia video lõppu pildi ka sellest tegelikult, mis sealt kokku tuli, see oli päris vahva. Ja see ei olnud lihtsalt niisama selline maalimine sinna pildile, aga sealt tulid leida õiged värvikoodid, toonid ja vaadata, et see siis kõrvalmeeskonna tükiga kokku läheks. Ja seal oli veel see äge asi, et sul ei olnud kõiki värve, et sa pidid tegema koostööd teiste meeskondadega, et saada värvi või siis kokku segada seda värvi, mis oli nõutud sellel ühel tükil. Just, ja hiljem see tulemus, ma tean, et täna see ripub neil kaunilt kontoris seinal. Ehk ta ei ole lihtsalt, et selline suvaline võib-olla mõni oskab paremini joonistada, mõni halvemini, et pärast võib-olla julge seda näidata. Mina vaatasin, mulle tundus, et kõik oskasid juba hästi joonistada. Et see tulemus oli tõesti äge. Ja see oli tegelikult tehtud nagu ühe brändi ja slogani ka selle sisekommunikatsiooni vahend nagu muutmise mõttes, ehk siis, et inimestele tutvustada ja neid
brändi sloganit ja uusi väärtusi või ütleme sellise, või siis meelde tuletada neid olemasolevaid väärtusi. Ja seda tehtigi läbi sellise, ühest küljest oli hästi kõik nagu lõbus, inimesed olid kõik hästi haaratud, ma mäletan, kõik olid seal, ninad olid värvilised ja laudade kohale kummardunud ja teisest küljest, et see outcome, see tulemus oli ka niivõrd kihvt, et iga kord, kui sa seal oma kontoris oled ja sellest mööda käid, sulle meenub jälle see tore üritus. Jah, et nii, et Enter Training pakub siis tõepoolest väga-väga erinevaid vahvaid tegevusi. See video, mis me siia nüüd oma jutu lõppu lisame, ongi nende poolt kokku pandud siuke meelelahutuslik ja siukse natuke nagu huumorinurga alt on lähenetud sinna, aga nutikas vaataja kindlasti saab aru, et mis nende siis erinevate tegevuste taha sinna peidetud on. Seal on niisugused peidetud sõnumid minu meelest, et vaadake ja ma loodan, et see kõnetab teid. Ja Tiina Katrin ise seal räägib, tema on asjaga seotud algusest peale, selles Eesti kontekstis siis vähemalt. Ja just temaga te siis ka reeglina siis ka kohtute, kui te valite Enter Trainingu. Et tegu on professionaaliga ja hästi toreda inimesega. Ja, mis on väga tähtis. Absoluutselt. Ja nii, ma arvan, et siis olemegi tänase uskumatul kombel tõesti olemegi jõudnud lõpuni. Jah, 21 minutit oleme rääkinud ja me täname teid taas kord ja kallid siis ettevõtete omanikud, et kui teil vähegi võimalik on, tehke meeskondlikke sündmusi ja kaasake sinna siis tõesti vahvaid meeskondlikke tegevusi, et oma siis tiimi veel ühtsemaks muuta. Et tänasel hetkel ma arvan, et on päris oluline, et milliseid lisaväärtusi te oma töötajatele pakute. Ja siis ürituste korraldamine ja selliste harivate või meelelahutuslike tegevuste pakkumine on kindlasti üks suur lisaväärtus. Täpselt, olen nõus kõige eelnevaga ja rohkem ei hakkagi midagi lisama, et suur aitäh! Aitäh! Ja nüüd vaadake siis, mis Enter Training meile pakub, teile pakub. Täpselt, entertraining.ee. Head vaatamist! Head aega! Tere! Tiina Katrina siin Enter Trainingu OÜ-st. Mis me Enter Trainingus teeme, on sellised kaasavad, põnevad, lõbusad meeskonnategevused, millest on alati ka midagi tolku ehk siis mingisugust kasu. Ehk siis me käsitleme erinevaid teemasid. Mõnikord me teeme lihtsalt napakaid selfisid, pärast näitan mille pärast. Teinekord mängime lauamängu selleks, et panna osalejad mõtlema hoopis mitmekülgsemalt ja ka näiteks ettevõtlikumalt kui seni. Aga teinekord võtame teemaks näiteks omavahelise kommunikatsiooni ja agiilsuse ja teinekord võtame selle käsitlemiseks näiteks VR-maailma kaasabil. Miks mitte? Praegusel ajal muidugi ka ekstra palju online ägedaid lahendusi. Aga mõnikord asume kohe tõsiselt asja kallale ja hakkame ehitama. Ja mõnikord ehitame näiteks väikse majakese, mis siis kui hästi läheb, siis saame ka positiivset tagasisidet, aga alati ei lähe hästi, siis saame täitsa negatiivset. Aga see kõik käib asja juurde ja kogu asja mõte on just see, et meeskonnad areneksid, et saavutataks täitsa uued tasemed oma koostöös ja jõutaks oma uhkete suurte eesmärkide ja väärtuste täitmiseni. Ja mõnikord nende napakate selfidega, mida me alguses tegime, paneme kokku ühe uhke video, mis annabki edasi selle ägeda tiimi omavahelist meeskonnatunnet. Nii et meeskonnategevused, põnevad, ägedad, aga ka sellised kaasavad ja väga asjalikud on meie põhiteema. Kui sellest on rääkida, siis juba teate, kellega rääkida. Tšau, paka!